Anhte a Wa Karai Kasang hte Madu Yesu Hkristu kaw na chyeju hte ngwipyaw ai gaw nanhte hta e anga nga malit ga law. Dai ni Madu Yesu Hkristu si du hpe awng dang nna hkrung rawt wa ai chyeju nhtoi hta e anhte Karai Kasang a mungga hta n-gun chyawm la lu na matu ga baw hku na gaw, sharin hkam la ai myit masin ngu ai ga baw hta anhte rau sha Karai Kasang a mungga hpe n-gun chyawm la ga. Tsawra ai Hkristu hta nu wa hpunau ni, dai ni anhte a asak hkrun lam hta, kamsham ai kashu kasha ni, dai ni nang ngai anhte langai hpra na asak hkrun lam hta e, ngai gaw ram sai, ngai gaw hpring tsup sai, ndai hte rai yang ngai na matu rai sai, ngai hpa mung n ra sai, ngu ai myit masin, myit masa, anhte na asak hkrun lam hta galoi mung shumbang da. Ning re ai myit masin gaw, ning re ai myit masa, ning re hkam la ai lam gaw, anhte na asak hkrun lam hpe e hkrat sum shangun ai a npawt re ngu hpe e shawng nnan n tsun mayu ai. Dai majaw ni anhte hta ra ai gaw hpa ta ngu shaloi, sharin hkam la mayu ai myit masin hte, galoi mung anhte gaw sharin hkam la ai asak hkrun lam hta hkawm nga na matu re. Chyum laika hta yu shaloi, Luka laika daw kaba 6 kaji 40 hta e ning nga na tsun ai. Sape gaw sara hta grau ai n rai, hkum hkra sharin la sai wa kadai mung, tinang a sara zawn rai na ra ai. Dai gaw, ndai gaw tsun ai gaw, sharin la ai lam hpe tsun nga ai. Sape gaw da sara hta grau ai n re ai, rai timung, hkum hkra sharin la ai wa. Dai gaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta anhte hkum hkra sharin la ra ai. Karai Kasang hpe tsawra na lam, mungga na asak hkrung na lam, Karai Kasang ra sharawng ai lam ngu gaw, hpa baw re, kaning re re ngu hpe, dai ni anhte gaw hkum hkra sharin la ra ai. Matut na mung Mahte laika daw kaba 11 kaji 29 hpang 3 daw hta ning nga tsun ai. Nye a lam sharin la mu, dai rai yang, nanhte a myit masin ban sa ai hkrum na malit dai. Dai gaw anhte na asak hkrun lam gaw, galoi mung ram sai ngu ai myit masin n mai rawng ai. Kamsham ai kashu kasha ni a asak hkrun lam hta, dai ni Karai Kasang myit ra ai lam hpa baw rai nga ai hpe, dai ni anhte galoi mung sharin la ra ai. Sharin la ai ngu ai myit masin, sharin hkam la ai ngu ai, ndai asak hkrun lam hpe, anhte na asak hkrun lam galoi shum jahkring kau. Rai yang e, ya teng, line kaw yu ai shaloi, Facebook yu ai shaloi, sumla langai mi hpe mu hkrup ai, ndai sumla kaw nna sharin la lu ai lam langai mi hpe, dai ni n-gun jaw mayu ai. Dai gaw ndai sumla hpe mung, anhte jahkring mi madun ya mayu ai, ndai sumla hpe anhte jawm yu ga. Dai yang ndai gaw hpa baw mu lu ai ta ngu shaloi, mawtaw gau ai sumla re. Nambat langai gaw mawtaw gau sharin ai. Nambat lahkawng hta mawtaw gau sharin da ai hpe chye sai. Nambat masum hta gaw, dai chye ai hta anhte matut na kung kyang ai ngu maga de anhte du wa ai. Nambat mali gaw grai kung kyang mat ai, ngu mayu gaw, ngai gaw grai hpring tsup sai, okay rai sai, ngu ai aten hpe anhte ndai kaw mu lu ai. Dai gaw ndai kaw yu shaloi, byin mat wa ai mabyin ngai hte ngai n bung ai, sharin taw hkam la taw nga ai shaloi na mabyin hte ngai grai kung kyang sai, ram sai ngu ai shaloi na mabyin gaw n bung mat ai. Hpang jahtum gaw hkrat sum mat ai de du ai. Dai gaw ndai gaw anhte yu shaloi ndai mabyin hpe anhte mu lu ai. Dai gaw dai ni ndai mabyin hta e Karai Kasang anhte hpe hpa baw shadum sharin nga a ta ngu shaloi, ngai na asak hkrun lam hta Karai Kasang sharin ya lam hpe n-gun jaw mayu ai. Dai majaw mi sha hti mat ai Chyum daw hta e, nye a lam sharin la mu. Dai gaw anhte na asak hkrun lam gaw, okay rai sai, ngai gaw grai hpring tsup sai, ngu ai asak hkrun lam gaw n mai nga ai. Karai Kasang a mungga hpe ngai grai chye sai, Karai Kasang a mungga ngai na matu ram sai, ngu ai myit masin myit masa hku na anhte asak hkrung na matu n mai nga ai. Dai majaw galoi mung anhte gaw Karai Kasang a sharawng awng ai lam hpe, Karai Kasang myit ra ai lam hpe, lani hte lani jahkum tsup wa lu na matu, ndai lam hta ga ngwi ngwi anhte dik tup wa lu na matu gaw, shani shagu hta dai Madu Yesu Hkristu a lam hpe anhte sharin la ra nga ai. Dai gaw dai ni anhte a Hkristan asak hkrun lam gara hku hkawm sa ra ai ngu hpe, dai ni anhte gaw sharin la ra ai. Dai majaw dai ni anhte ndai mungga hta e, anhte madat mara hkan nang hkan sa ra na lam langai gaw hpa ta ngu shaloi, galoi mung sharin hkam la ai myit masin hte asak hkrung ga, kadai kaw na hpa hpe sharin hkam la na, Madu Yesu Hkristu kaw na Hkristan asak hkrawn lam ngu ai gara hku hkawm sa ra ngu hpe anhte sharin la ga. Dai ni ndai anhte na matu ahkyak ai. Dai majaw anhte n sharin la ai re majaw, Hkristan asak hkrun lam ngu ai hta gara hku asak hkrung na re anhte n chye ai. Dai majaw ndai hku n byin u ga, anhte galoi mung anhte a myit masin kraw lawang kaw na, Karai Kasang myit ra ai lam ngu hpa baw rai ta ngu hpe, lani hte lani, dai Yesu kaw na anhte sharin la ga, ndai mungga kaw na anhte sharin la ga, n-gun jaw mayu re. Dai majaw Luka laika daw kaba 6 kaji 40 kaw mung hpa tsun a ta ngu shaloi, sape gaw sara hta grau ai n rai. Dai ni anhte gaw anhte sara ngu ai, dai Karai Kasang hta anhte kadai mung gaw n grau ga ai. Dai npu kaw sha re. Rai timung, dai ni ndai mungga hta anhte hpe shadum sharin ai lam gaw, hkum hkra sharin la ai wa, dai ni anhte na asak hkrun lam hta hkum tsup ai, hpring tsup ai, Karai Kasang sharawng awng ai Hkristan asak hkrun lam ngu ai de du wa na matu, anhte a asak hkrun lam hta e shani shagu ahkying aten shagu sharin hkam la ai myit masin de anhte sa ga. Karai Kasang a sharin ai shadum ai lam, Chyoi pra Wenyi a anhte hpe shadum sharin ai lam, ndai lam yawng mahkra hpe anhte, dai majaw, anhte langai hprai na asak hkrun lam hta, ngai gaw ram sai, ngai gaw ndai hte rai sai, ngai hpring tsup sai, ngu nna madin n tawn da kau ga, chyinghka n pat kau ga, galoi mung, dai Madu kaw na anhte sharin la ai asak hkrun lam hte anhte hkawm sa ga, mi sha anhte yu ai sumla gaw anhte mu na sai, gara hpe grau nna anhte ra sharawng ai. Jang gaw, ndai kaw grau na mai kaja ai gaw, sharin hkam la ai myit masin, sharin hkam la ai kraw lawang hte, sharin hkam la ai ngu ai asak hkrun lam hte anhte hkawm sa na matu, Karai Kasang gaw anhte na asak hkrun lam hpe ra sharawng nga ai. Anhte Hkristan asak hkrun lam gaw, gara hku asak hkrung ra na ngu hpe, Yesu kaw na mungga kaw na sharin la nna, dai mungga hta anhte tatut hkan nang hkan sa asak hkrung na hpe, Karai Kasang gaw anhte langai hprai hpe sharawng awng nga re. Dai majaw, dai hku sharin hkam la ai myit masin hte asak hkrung ai ni na asak hkrun lam hta e, Karai Kasang gaw hpa baw shagrau na ta, ngu shaloi, dai wa na asak hkrun lam gaw galoi hkrat sum ai lam ngu n nga ai, jam jau ai lam n nga ai, nga ai, rai timung, hkrat sum ai lam n nga ai. Shi na asak hkrun lam hten za ai de n du sai. Shi na asak hkrun lam gaw Yesu kaw na shi sharin la na hkawm sa taw ai re majaw, galoi mung awng dang ai ngu ai asak hkrun lam de du lu na re. Yesu Hkristu na asak hkrun lam hpe anhte yu ga, sharin la ga. Shinggyim masha ningmu hku na gaw ndai wa sum sai, yawm sai, grit sai ngu na mu mada rai timung, Karai Kasang a mahkyen kata hta Yesu gaw awng dang ai wa re. Dai zawn sha dai ni anhte langai hprai na asak hkrun lam hta mung, kaja wa awng dang ai chyeju hpe hkam la lu u ga. Galoi mung sharin hkam la ai ngu ai myit masin kraw lawang hte, anhte galoi mung asak hkrung nga ga, ngu na n-gun jaw mayu ai. Dai majaw, dai ni tsawra ai Hkristu a nu wa hpunau ni, dai ni anhte langai hprai na asak hkrun lam hta e, galoi mung ahkying aten shagu, minit sakan shagu hta, ngai gara hku galaw na, ngai gara hku asak hkrung na, ngai kaning rai na, ngu ai hta, Karai Kasang a myit ra ai lam gaw hpa baw rai ta? Karai Kasang a yaw shada lam gaw hpa baw rai ta? Karai Kasang a mahkyen gaw dai ni anhte a dinghku hta gara hku mabyin masa rai nga a ta, ngu hpe mahtang jawm sharin la nna, tatut asak hkrun lam hta, dai mungga hta hkawm sa ga, ngu na n-gun jaw mayu ai. Mungga hkam la sai ni yawng hkra hte na asak hkrun lam hta mung, sharin hkam la mayu ai myit masin hta, galoi mung sak hkrung nga lu ai ni rai u ga, yawng hkra hte hpe grai chyeju kaba sai. Madu Yesu Hkristu a akyu ara, Karai Kasang a tsawra n kaw n wai ai hte, Chyoi pra ai Wenyi a kanawn mazum ai gaw, nanhte mahkra hte rau anga nga u ga law. Amen. Madu a mungga hpe hkaran hkan sa ai ni yawng, shi a chyeju